Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Pengurus Harian Yayasan Pondok Pesantren Darussalam, pengurus Jamaah Muawanah, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Penghulu, Bapak Kadus, tokoh pemuda, saq araq leq Dusun Dasan Duren, lengkapnya hadirin hadirat majelis ilmu, majelis zikir rahimakumullah. Kembali kami mengajak untuk bersama-sama kita berdoa dengan harapan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan Allah kabulkan dan Allah berkahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma rzuqna ilmal yaqin wa ainal yaqin wa haqqal yaqin wa tsabbit qulubana alal iman waj'alna minal muqinin biwa'dika wal khaifin min wa'idika warzuqna asy-syuhuda wal muayanata fid dunya wal akhirah waj'alna min ahlil haqqi wal yaqin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-babus sadis wal arba'un. Bab yang ke-46. Fi bayani ilmil yakin wa ainil yakin wa su'ali yaumal ard. Menjelaskan pada ilmil yakin. Yakni bab saq bahas temangkin tentang menjelaskan yang berkaitan dengan ilmil yakin. Napi kenan ilmul yakin, yakni keyakinan yang bersumber dari ilmu, bersumber dari pengetahuan. Wa ainil yakin, keyakinan yang sumber dari pandangan mata. Lamun haqqul yakin, keyakinan yang langsung dialami. Misal contoh, araq informasi leq atas Gunung Rinjani araq segare, araq aiq. Nah, yakin, kembeq yakin? Lantaran yang beri informasi niki orang yang sudah pernah ke sana. Oh, yakin tentang informasi ini. Laguq ndeq tuah melihat secara langsung. Nggih. Nah, ketika kita naik, bu tetu kita melihat ada air, ada danau, ada napi aran, segare leq atas. Langsung kita lihat, yakin. Ye disebut ainul yakin. Nah, terus bu buka tetangkung, bu tenyempur, mendiq lah seger ternyata ye. Hakul yakin. Misal contoh lain, mangkin tiang pelungguh sami teinformasian, baik ke dalam Quran atau dalam hadis-hadis Rasulullah, araq kaitan dengan perkare hari akhirat, hari kiamat. Ha, yakin. Ha, niki ilmu, nggih. Karena kita dengar lewat ayat-ayat Allah atau hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus ainul yakin. Nggih. Piran taoq ainul yakin ketika kita meninggal dunia, buq tesampe jok negeri akhirat. Nggih. Oh, ternyata ni saq yakinan telaeq uni ni leq dalam hadis, araq azab kubur, araq kenikmatan kubur, araq malaikat saq bertuan, araq sampai seterus. Kita lihat langsung. Ah, niki ainul yakin. Yakin karena kita lihat langsung. Nah, terus hakul yakin ketika masuk tejok dalam surga, buq teidap kenikmatan surga. Oh iya, kenikmatan nun saq mauq tecerita-cerita laeq berdasarkan pengetahuan, buq kita lihat langsung, oh, ni ruen bidadari, ni ruen istana surga, buq tenikmati. Ah, hakul yakin. Ah, nikilah yang akan kita bahas. Wasu'al yaumal ard, dan pertanyaan pada hari kiamat. Yaumal ardi, yakni diartikan hari kiamat. Karena hari kiamatlah hari dihadapkan manusia untuk diadili, dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kalla law ta'maluna ilmal yakin." Kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Nggih. Sekali-kali tidak, ha, jikalau kalian mengetahui akan pengetahuan atau akan pengetahuan yang pasti. Ha, niki. Sekali-kali tidak, jikalau kalian mengetahui akan ilmu yakin atau ilmu yang pasti. Yakni, "Lau ta'lamuna amral qiyamah bil yakin," jikalau kalian mengetahui akan perkara-perkara yang berkaitan dengan hari kiamat bil yakin, secara yakin, nah, ni. "La alhakum an zalika," pasti melalaikan akan kalian, an zalika, daripada yang demikian itu, ai anit takasuri wat tafakhuri, daripada bermegah-megahan dan berbangga-banggaan. Nggih. Nah, jarin ayat niki lanjutan dari ayat tentang at-takasur, nggih. Alhakumut takasur. Napi kenan, kebanyakan manusia niki lale oleh karena mereka bermegah-megahan, nggih. Berlomba-lomba mencari dunia, amun wah mauq berlomba-lomba untuk mendapatkan pujian, kesenangan, berbangga-banggaan, pelueq-lueqan harta, pemewah-mewahan segala macam, bersaing dalam segi dunia, sehingga lalen gaweq ketaatan, lalen gaweq ibadah. Ah, iya pun tersebut di dalam ayat ni, seandai benar-benar yakin kalian mengetahui perkara akhirat, jaq tehisab, jaq tetimbang, jaq tecek amal, maka ndeq jaq mungkin lale, ndeq jaq mungkin bermegah-megahan, ndeq jaq mungkin berbangga-banggaan. Ah, niki lamun benar-benar bedoe ilmu yakin. Nggih. Maka bersyukurlah kita yang Allah berikan ilmu yakin, pasti ke pengetahuan teniki sampai yakin, maka mengarahkan kita untuk tidak melakukan at-takasur wat tafakhur, bermegah-megahan. Ya. Wala fa'altum ma yanfa'ukum, dan pasti kalian melakukan apa yang bermanfaat bagi kalian. Lamun tuah bedoe ilmu yakin tentang perkara-perkara hari kiamat, insya Allah perkara-perkara yang mendatangkan manfaat pasti ente jaq gawe. Nggih. Minal khairi, daripada kebaikan. Nah. Wala taraktum, dan pasti kalian meninggalkan ma la yanfa'ukum, yakni akan perkara yang tidak mendatangkan manfaat bagi kalian. Ha, iya kembeq? Karena wah taoq, yakin lemaq jelo kiamat jaq tehisab, Maka napi pun ruen perkara yang tidak mendatangkan manfaat, ah, ndeq mele gaweq. Ucapan yang tidak memberi manfaat, pandangan yang tidak ada manfaatnya, pegawean yang tidak ada manfaat, ye tinggalan. Kembeq? Ndeq araq kene, malah datengan dose. Ah, niki lamun bener-bener bedoe ilmul yakin tentang perkara kiamat. Wa yuqalu, dan dikatakan haqqan, ya, hak, yakni sungguh. Lau ta'lamuna ilmal yakin, jikalau kalian mengetahui akan ilmul yakin, ya. Jadi jikalau pengetahuanmu sudah sampai ke taraf ilmul yakin, yakni keyakinan yang didasari dengan pengetahuan, nggih. Kama ya'lamuhur rusulu, sebagaimana para rasul mengetahuinya. Nggih. Jarin para rasul niki, para nabi, mereka memiliki ilmu yakin. Nggih. Annal mala wal hisaba, bahwasanya harta wal hisab, nggih, fil fakhri, di dalam kemegahan, nggih, dalam bermegah-megahan, la yanfa'ukum, tidak bermanfaat bagi kalian, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Artin harta benda saq tepiaq jari ajang untuk bermegah-megahan. Ndeq naraq fungsi paat lemaq leq jelo kiamat. Harta saq berfungsi leq jelo kiamat saq tetitip jok masjid, musala, jok pendidikan, pokok untuk menegakkan agama. Laguq lamun harta ndeq bau nulung telemaq menuju akhirat. Am jok kepeng emas permata ndeq bau. Nggih. La yanfa'ukum yaumal qiyamati ma iftakhartum bil mal. Yakni apa yang kalian megahkan, ya, banggakan bil mali, dengan harta, wa kasratil adad, dan banyaknya jumlah harta itu. Ah, ini semene, semeliar, ini semene. Ha, kan zaman mangkin, iya, mangkin, nggih, terperlihatkan di media sosial, pakaian semene aji, tas semene aji, nggih. Ha, ndeqman kendaraan, segala macam, nggih. Ha, nikilah makna ayat niki. Karena mereka tidak mengetahui ilmu yakin. Ha, latarawunnal jahim, ya. Pasti kalian melihat, ya, al-jahim, yakni neraka jahim. Nggih. Aqsamar Rabbu, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah, ya, annakum, bahwasanya kalian, latarawunnan nara, pasti kalian melihat api. Nggih. Ah, jarin wajib pasti kalian nanti akan melihat api. Wa syiddataha, atau api neraka, nggih. Dan beratnya siksaan di dalam api neraka. Yaumal qiyamati, pada hari kiamat, iyanan, yakni langsung dengan mata kepala. Nggih. Mangkin kan sekadar tedengah doang lewat pengajian-pengajian. Oh, searan api neraka menirun siksaan-siksaan. Oh, bu yakin. Ayaran ilmu yakin. Nah, bu tama jok akhirat, bu tetu melihat api neraka an ainul yakin. Keyakinan yang langsung kita saksikan langsung lewat mata kepala. Summa latarawunnaha ainal yakin. Ah, ni. Kemudian, ya, kalian pasti akan melihatnya, ya, yakni melihat api neraka itu, ainal yakin, dengan mata kepala atau secara ainal yakin, ya, keyakinan yang bersumber dari penglihatan. Yakni latarawunnal jahima, artinya kalian akan melihat neraka jahanam itu, ar-ru'yata, yakni langsung dilihat oleh mata. Allati hiya nafsul yakin, yang mana melihat itu adalah keyakinan itu sendiri. Ya. Wa hiya al-musyahadatu wal muayanah. Yakni menyaksikan dan melihat secara langsung. Allati la syakka fiha, yang tidak ada keraguan di dalamnya. Ndeq teragu karena sudah melihat. Yakin tentang berdasarkan ilmu, bu tetu terlihat maka telang keraguan. Baraq saq baruq tiang sampeang, araq informasi ni leq atas gunung araq danau. Ah, yakin karena ada yang menginformasikan. Bu lalo ente jok tu, ah, tambah yakin karena melihat secara langsung. Fa in qila, maka jika dikatakan, mal farqu baina ilmil yakin wa ainil yakin, napi perbedaan antara ilmul yakin dan ainul yakin? Qila, dikatakan, lahu, kepadanya, ilmul yakin, adapun ilmul yakin, ya, kana lil anbiya, yakni adalah, ya, bagi para nabi. Jadi ilmu yakin ini diberikan oleh Allah kepada para nabi. Binubuwatihim, dengan nubuah mereka. Ya. Karena para nabi, para rasul menyampaikan informasi-informasi, berita-berita, ya, tentang perkara-perkara gaib. Ya. Coba silaq, kita bisa tahu araq pertanyaan kubur, araq siksa kubur, araq hari hisab, araq timbangan, araq sirat, araq surga neraka. Sai cerita? Amun ndeq langan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq napaq mau unin dengan, unin dengan dalam Quran dan dalam hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, sehingga mereka menyampaikan berita-berita itu. Ilmu yakin. Wa ainul yakin, sedangkan ainul yakin lil malaikah, untuk malaikat. Yo, kini malaikat ainul yakin, li'annahum yu'ayinunal jannata wan nara, karena mereka, malaikat itu langsung melihat surga, wan nar, api neraka, wal lauha, dan melihat lauh, Lauhil Mahfuz, wal qalama, dan pena, wal arsy, dan aras, wal kursiya, dan kursi. Fatakunu lahum ainul yakin, maka adalah bagi malaikat itu ainul yakin, yakni ainul yakin. Jadi ilmu yakin niki dimiliki oleh para nabi. Karena mereka yang menyampaikan, meyakini, ya, keyakinan yang berdasarkan ilmu, araq kiamat, araq segala macam. Tapi mereka pun juga tidak pernah melihat surga neraka. Nah, ainul yakin niki dimiliki oleh para malaikat karena mereka langsung melihat. Ya. Ndeq napaq sekadar yakin langan pengetahuan, tapi langsung malaikat niki melihat surga, melihat neraka, sehingga ilmu yakin niki bagi nabi, sedangkan ainul yakin bagi para malaikat. Wa in syi'ta qulta, dan jikalau engkau menghendaki untuk berkata, nggih, ilmul yakin, ilmul maut, ah, bau masih, nggih. Ilmul yakin niki dicontohkan seperti ilmul maut, yakni mengetahui tentang kematian. Nggih. Wal kuburi, dan pengetahuan akan kubur. Ah, karena niki yakin tentang, laguq ite taoq keyakinan berdasarkan pengetahuan. Oh, sengaq, oh, kereng teteleq dengan mate, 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 araq kubur, araq segala macam. Walil ahya'i. Nah, dan bagi orang hidup. Lamun dengan saq idup bedoe ilmu yakin. Karena mereka meyakini araq kematian, meyakini araq kubur. Ah, bagi dengan saq idup. Li'annahum ya'rifuna, karena bahwasanya mereka mengetahui, bi annal amwat fil kubur, bahwasanya orang-orang mati itu ya di dalam kubur. Nggih. Walakinna la yadruna kaifa haluhum fiha. Akan tetapi mereka tidak mengetahui bagaimana keadaan orang yang mati itu di dalam kubur. Hanya sebatas tahu, wah, ni mati, tame jok dalam kubur. Ah, maka nikilah ilmu yakin dimiliki oleh orang yang hidup. Nggih. Ha. Wa ainul yakin, sedangkan ainul yakin lil amwat, ya. bagi orang yang mati. Nah, lemun orang hidup, ilmul yakin bedoen. Lemun dengan mati, ainul yakin. Ye kembeq, li'annahum ayanul kubura, karena bahwasanya mereka yang mati-mati itu langsung yang melihat keadaan kubur. Imma raudhatan min riyadil jannah, ada kalanya dalam kubur itu dia mendapatkan taman surga, imma hufratan min hufarin nar, ada kalanya dia langsung melihat lubang dari lubang api neraka. Enggak no inti niki isin dalam kubur keadaan. Apakah dia mendapatkan taman surga atau lubang dari lubang api neraka? Ha, lemun mauq taman surga, oh, berarti orang soleh. Lemun mauq hufrah min hufarin nar, berarti ahli maksiat. Tinggal tepilih, ah, ndeqn sengke. Milih solah, ah, silaq langan mangkin tepaju. Lemun ndeq paju, ah, bedoe masih tempat. Ah, maka mereka orang yang mati niki bedoe ainul yakin. Karena mereka melihat langsung, oh, ni, iya, taman surga, ah, bekecemoh tu. Ha, dengan saq kafir, ahli maksiat, mendapatkan lubang dari lubang api neraka, ah, susah. Ya. Ha, sampun tebahas. Araq dengan idup selama dunia niki sugih, bergelimang harta, apapun kemeleqn bau isiqn beli, nggih, seneng luar biasa, hampir jarang susah, jarang idup sempit, nggih. Nah, laguq toq salaq ndeqn beriman. Maka ketika masuk ke dalam liang lahat, maka diberi, dicelupkan azab oleh Allah Subhanahu wa Taala, nggih. Diberikan azab. Lemun dalam kubur, ya, sekadar DP, nggih. DP. Napi aran siksa saq araq leq negeri akhirat. Ndeqman neraka. Sekadar mukadimah, pembukaan, nggih. Tetapi meskipun mendapatkan siksa, ya, leq dalam kubur, bu, teketuan isiq malaikat, "Wahai hamba Allah, inget entan laeq pas leq dunia, side ne sugih, bahagie idup, ape-ape kemeleq mbau doang turuti." Ah, ndeq inget tu. Lupaq gara-gara mauq siksaan. Padahal sekadar tecelup semendaq. Ah, bu langsung teketuan. Semendaq doang tesiksa. Nggih, percobaan lah bani. Ah, bu lupaq kenikmatan selama leq dunia. Nah, sebalik dengan saq pecu, taat, beriman, ternyata secara keduniaan ndeq naraq, harta benda kurang, idup sempit laguq sabar, taat kepada Allah, maka ketika masuk ke dalam liang lahat, disambut oleh malaikat, mendapatkan taman surga. Setelah niki bun teketuan, "Wahai hamba Allah, inget entan meleq susah, inget entan meleq bekelor, kandoq ndeq araq, kepeng ndeq araq, laguq pecu beribadah, inget entan susah leq." Ah, ndeq inget tu. Ikembeq gara-gara mauq kenikmatan leq dalam kubur. Wah, nikilah ruan gambaran. Maka tinggal tepilih, mele nikmate dunia ngepul, laguq sengsare akhirat. Ha, atau bahagie, sengsare leq dunia, akhirat bahagie. Tinggal tepilih. Ha, saq paling maiq jaq bahagie dunia, bahagie akhirat. Ha, ye bu tajah doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Ye. Adeq mauq bahagie dunia, bahagie akhirat. Nah, bahagie leq dunia niki bukan ditentukan oleh harta. Cuman kebanyakan ye isiq mikir, "Oh, amun tebedoe harte, ye bau bahagie." Padahal bukan, nggih. Kereng tesampean isiq para guru, para ustaz, nggih. "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub," nggih. Care tadi tenang ate niki, ya, mut deket dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq naraq ayat menyebutkan, amun mele seneng, bahagie, lueq-lueqan kepeng, lueq-lueqan harte, ndeq naraq. Bukti lueq dengan harte laguq stres, masih susah, nggih. Lelah jagaq harte. Lueq masalah. Ha, niki. Ha, araq dengan merase bun seneng bahagie lemun terkenal, lemun lueq dengan kenal. Bar artis-artis. Ternyate eleq Korea, nggih, eleq Jepang, Lamun sugul ndeq bebas, ie kembeq siq terkenal. Lamun sugul nu dateng berojongan mele moto, selfie segala macam. Sampai araq artis Korea niki mate diriq saking terkenal, ie buk, ie lelah idup terkenal. Ha, berarti ape kenen terkenal lueq pengikut, nggih. Ha, araq masih saking lelah begawean, pete harte segala macam, tebeng penyusah malik, lelah idup, mate diriq. Maka leq Jepang niki dakan cerdas, pinter secara keduniaan, ape-ape mesin segala macam ni lueq langan Jepang. Laguq lamun tecek tingkat orang yang bunuh diri selama setahun hampir 30.000 dengan mate diriq. Yo, ie kembeq mate diriq? Karena jiwa ndeq tenang. Padahal sugih ape-ape ie ceket miaq. Beda lamun negara yang mayoritas Islam. Jarang, araq saq mate diriq laguq jarang. Saq mate diriq berarti kurang pengaji. Ha, yang berhak mencabut nyawa, menghidupkan, mematikan hanyalah Allah. Ha, ni bu tebeng penyusah sekediq pun langsung gantung diriq naraq ke. Teputus cinta, ha, gantung diriq lah. Aduh, kan ye unin, satu hilang tumbuh seribu. Engkah tekanggo siq sekeq. Ai lueq. Ha, niki baruq sampun tesebut siq Bapak Haji Supar, nggih. Lueq daftar BBL ni. Ha, kita doakan mudah-mudahan araq lah. Ha, atau harapan beliau jadi koordinator tim mencari jodoh. Ha, niki, nggih. Ha, jadi nikilah gambaran perbandingan-perbandingan antara dunia dengan akhirat. Aye, hikmah tengaji niki untuk kita mengetahui mbe saq layak, mbe saq solah untuk kita pilih. Ya. Ha, niki perbedaan antara ilmul yakin dan ainul yakin. Wa in syi'ta, ya. Dan jikalau engkau kehendaki, qulta, engkau berkata, ilmul yakin, ilmul qiyamah. Ya. Adapun ilmul yakin itu ilmul qiyamah, yakni meyakini adanya hari kiamat. Wa ainul yakin, sedangkan ainul yakin muayanatul qiyamah, yakni melihat langsung kiamat, wa ahwaliha, dan peristiwa hari kiamat. Tentu amun tuah mate, lemaq kita lihat langsung hari kiamat. Oh iya, ainul yakin. Ha, wa in syi'ta qulta ilmul yakin ilmul jannah wan nar. Kalau kau ingin kehendaki ilmul yakin itu adalah ilmu surga, meyakini surga, meyakini araq api neraka, wa ainul yakin, berarti ainul yakinnya adalah ar-ru'yah, melihat surga dan melihat neraka. Summa latus'alunna yauma idzin anin na'im. Kemudian, ya, kalian akan ditanya, ya, pasti akan ditanya, ya, pada hari itu, anin na'im, tentang nikmat-nikmat yang Allah berikan. Allah berikan nikmat sehat, siap-siap tecek sehat, apa lem kadu. Allah berikan kita sempat, tecek siq Deside Allah, mbe lem kadu kesempatan, padahal sempat jaq gaweq sembahyang, ndeq sembahyang. Sempat jaq gaweq ngaji, aku momot-momot mecoba yang dimuah ngaji-ngaji. Ha, araq kesempatan untuk beramal soleh, dunia doang kejer. Ha, itu yang dicek. Nggih. Leq dunia doang, mohon maaf, seandainya araq dengan jari nepi lah, nggih, buq telaporan tame pengadilan, saq ketuan niki pengacara atau hakim, lah saking takut meneq di tempat, nggih. Leger luar biasa. Kadang adeq ndaq tame penjara ni nyogok sugulan kepeng sekian-sekian. Laguq nuah, napi aran, berkurang tenaga fisik nuah, mulai payah, lelah mikir, stres, nggih. Padahal beruq masih leq dunia. Bu hakim niki saq beketuan niki masih solah baraq tiang pelungguh sami, nggih. Makanan pade, malah sangkelor jage kandoq ni, nggih. Laguq takut luar biasa. Apalagi lemaq leq akhirat. Malaikat niki lamun tampaqan diriq, terutama dengan-dengan saq ingkar kepada Allah, pas tecabut nyawe, wah tampaqan diriq siq malaikat niki, nggih, dalam bentuk rupa yang sangat mengerikan. Ulah bu iye jaq ketuan, bu iye kance, bu iye jaq peler, ah, ndeq tebeni. Sampai Nabi Ibrahim pun langsung pingsan. Padahal Nabi Ibrahim pernah meminta, "Wahai malaikat, coba tampaan wujudmu ketika engkau mencabut nyawa dengan kafir." Sehingga malaikatul maut berkata, "Ndeq mampu, ndeq kuat jaq teleq kun." "Ah, mampu," kun Nabi Ibrahim pagah. Bu payu tampaan diriq, barasa sampun tebahas niki dalam wujud yang sangat mengerikan, ah, bu langsung pingsan. Nggih. Ah, Nabi Ibrahim doang saq kuat iman. Palem, nggih, apalagi kelas ite, nggih. Bu mbe beketuan, mbe ngempuk padek malik. Ah, maka ndaq tebait bedait kance malaikat-malaikat saq baraq sebeng baraq baruq. Ah, lamun dengan beriman, lamun tesoleh saat meninggal dunia, maka malaikat niki menampakkan diri dalam bentuk rupa yang baik, yang bagus, pakaian solah, wangi harum, nggih, baunya. Ha, niki ruan kelebihan. Ha, yakni latus'alunna yaumal qiyamah. Ya. Artinya, pasti kalian akan ditanya pada hari kiamat an na'imid dunya, tentang kenikmatan-kenikmatan yang Allah berikan eleq dunia. Nggih. Ha, ambil contoh, min sihhatil abdan, dari sehatnya badan. Jari nikmat saq mahal niki adalah sehat. Mangkin jaq mpete kepeng laguq sakit. Ndeq tao lalo. Nggih. Melet ngaji laguq sakit. Memang misan otak sakit, nggih. Laguq isin sebab otak sakit, meskipun naen tesehat, laguq ndeq tetao lampaq. Berarti iolet. Nah, dikena terjadi, ndeq akan naen tesehat, otak sakit, nggih. Ha, maka sekeq sakit milu selepuan. Nikilah sifat anggota tubuh niki, nggih. Ibarat satu muslim, seandainya sakit, maka yang lain pun merasakan sakit. Anggota awak saq ne tesontik lagi beridap saq lain. Ne kena isi ladik misal, beridap saq lain, nggih. Maka Allah akan tanya tentang nikmat sehat yang Allah berikan, nggih. Maka bersyukurlah kita masih sehat. Wal asma'i. Ha, dan juga Allah akan bertanya tentang sehatnya asma pendengaran. Alhamdulillah, mangkin niki masih cedang pendengaran, nggih. Sebelum datang masa pengkedokan, ha, niki, nggih. Ndeq mbo dengah napi-napi, am nyurak-nyurak, ndeq tedengah-dengah, ha, mangkin masih seger, maka kereng-kereng dengah pengajian, nasihat, ayat-ayat atau kalimat saq solah, maka hindari pendengaran-pendengaran saq ndeq araq manfaat, ndeq araq guna, nggih. Wal absari, dan akan ditanya oleh Allah tentang sehatnya pandangan. Ha, ndeq neman masih seru-seru, ah, nggih. Seandainya pun seru masih jelas, nggih. Ha, ye but sampai hadir hol masih jelas. Mun ndeq jelas, jadi tebeni dateng hol, nggih. Ha, dan sasalaq lain. Jadwal jok dasan durek, dasan durek, sebut durek, guna adik durek ni. Ha, dan sasalaq lain, nggih. Wal makasibi, nggih. Dan usaha-usaha, pegawean-pegawean. Allah berikan kita pekerjaan, alhamdulillah. Ah, laguq jadikan pekerjaan niki sebagai sarana ibadah. Meskipun hasil kurang, araq dengan penghasilan sejuta sejeloq ite 100.000, ah, iye engkah tebe. Laguq bukan dilihat lueq niki, tapi keberkahan niki. Nggih. Araq dengan masih sejelo mauq sejuta laguq ndeq naraq waktu ni ibadah. Ha, ni araq sejelo mauq 100.000 laguq tetep ni ibadah. Ah, berarti solah. Saq mauq sekediq laguq araq waktu gawe ibadah. Ha, saq solahan lueq mauq kepeng bu baju ibadah. Ha, niki, nggih. Wa malazil ma'akili, dan Allah pasti akan bertanya tentang kelezatan nepi saq kelur-kelur, makanan-makanan yang kita santap ni. Lah, seandainya pun cukup dengan harga sekian, untuk napi aran, menghilangkan lapar, laguq pang saq harga semene harus semene harus, akan tetap ditanya. Ia disebut dengan musrif, orang yang berlebihan. Telarang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Wal masyaribi, dan minuman-minuman. Selepuan, ne makanan saq solah, ne makanan saq ndeq solah, ne minuman saq solah, ne minuman saq haram. Ah, ante cek doang. Nggih. Wa ghairi zalik, dan selain dari yang demikian itu. Pokok selepuan, nggih, nikmat yang kita nikmati ini ya disebut dengan nikmat dari Allah Subhanahu wa Taala. Hal adaitum, niki tok teloq, nggih. Hal adaitum, apakah kalian sudah menunaikan syukraha, akan syukur akan nikmat itu, nggih, limaulaha, kepada tuannya, kepada pemilik nikmat itu? Allah berikan nikmat segala macam, tujuannya untuk menjadi sarana ibadah. Lamun ndeq kadu untuk ibadah, ye ndeq syukur. Nggih. Misal contoh, mangkin montor, beduit montor, alhamdulillah, beli ente montor. Nggih. Ha, tande ente syukur beduit montor niki kedun kepada suatu yang bermanfaat. Mbe contoh, ha, lalo begawean siq montor. Laguq tetep niati begawean untuk mencari senguq ibadah. Maka montor niki sebagai bentuk syukur. Alhamdulillah. Terus kedun te lalo ngaji. Ya, khol. Niki pun adalah sebagai bentuk syukur kita diberikan sepeda motor dan lain sebagainya. Napi pun, nggih. Wa araftumuhu biha. Ha, dan kalian mengetahuinya, nggih. Biha, dengan nikmat-nikmat itu. Am kafartum biha, atau kalian kufur dengan nikmat itu. Jari tecek seandainya syukur, berarti kita menggunakan nikmat Allah sesuai dengan keredaan Allah, sesuai dengan keinginan Allah. Apa keinginan Allah, bu tegaweq, iye aran syukur. Nggih. Nah, napi saq ndeq rida isiq Deside Allah, iye aran kufur. Misal contoh mangkin bedoe ente. Napilah, kepeng misal. Nah, Allah ridho ketika uang niki digunakan untuk saq solah-solah, maka syukur langan kepeng. Ketika kepeng niki tekedu yang tidak diinginkan oleh Allah, maka ndeq syukur langan jalur harte niki. Maka tergantung kita, nggih. Napi yang Allah berikan, kita fungsikan sesuai dengan keredaan Allah, ia disebut dengan syukur. Lamun tuah tunaian, bu tesyukuri, maka insya Allah, Allah akan tambah nikmat itu. Bisa jadi ditambah keberkahannya, bisa juga jadi ditambah fisiknya. Ha, kereng tiang masih praktekan sampun, laeq tiang cerita, nggih. Nyingken temasih kuliah. Ha, leq satu pondok, sogol langan asrama, bu dait pengemis, nggih. Ha, bu tiang be sedinar laeq. Ukuran rupiah niki sekitar 8.000 sedinar, nggih. Ha, setelah nyampe napi aran, tok bis niki, terminal, araq malik. Teleq te pengemis, nggih. Ha, bu tebeng sedinar, wah jari due, nggih. Ha, setelah nike mauq kendaraan, bu bekenalan-bekenalan, teleq nite wajah asing, ba nike, bu beketuan-beketuan, sangi periak jage, nggih. Bu akhir, teupaqan ongkos jok tok tendot niki 5 dinar, nggih. Bu terombok, sengu tebeng 20. Ha, bu araq kancen batur, dengan kesiwaq, lain milu tegratisan. Loh, pire kali lipat jari, nggih. Lah, ngindeng-ngindeng gara-gara sedekah saq ndeq teberharap napi aran jaq tekembalian atau tebalas isiq Deside Allah, lah, tidak disangka-sangka tebalas. Ha, kondisi kebiasaan masih mun leq Arab nike, lamun tebace Quran, misal, ya, dalam masjid, telaiq, ha, tetes, hafalan, tebeng terus, nggih. Ha, kadang pas telo ziarah jok kubur, bedait kance sopoq dengan, teketuan beleq ne, tebeng kepeng. Ha, kadang, iye, melet isiq kepeng masih, saq aran cobaan dengan nuntut ilmu. Lah, ziarah kubur doang, mauq tekepeng, lah, buke demen ke ziarah terus. Laguq ziarah saq kedue dengan tujuan adeq temauq kepeng, lah, nadiq dateng dengan beketuan, nggih. Lueq dengan liwat-liwat, lah, ndaraq beketuan tuan, nah, nike. Ha, Ternyata rezeki niki memang Allah lah, nggih. Termasuk masih pas te ngaji, ndeq araq niat kembe-kembe, araq dengan ngebe. Ah, ni but coba ngaji di tempat yang sama, sang araq dengan liwat ngebe, leloh. Takaq pebeli ongkat masih nadiq, nggih. Ah, nikilah ruan rezeki jarin saq ngatur adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Ah, jarin Bapak, Ibu, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan, nggih, asbab perkumpulan niki, baik majelis ilmu, majelis zikir, mudah-mudahan aden araq bekas. Artin bekas teniki manfaat, nggih, ucapan aden saq solah, pendengaran aden saq solah, pendengaran, penglihatan, langkah, segala macam, sebab ie saq lemaq akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah ie syukur atau ie kufur. Amun tesyukur, maka tempatnya di surga. Lamun kufur, ajalah neraka. Ah, mudah-mudahan kita termasuk dari bagian orang-orang yang selalu mengingat akan nikmat Allah, sehingga hati kita meyakini selepuqan Allah langan. Terus ucapan kita mengucap alhamdulillah, dan perbuatan kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq sambung. Akhraja Ibnu Abi Hatim. Ah, insyaallah lemaq tebihan bab pira nih, 44. Ah, terus lanjut bab ke-47, menjelaskan fi fadli zikrillah. Ah, ini kelebihan tentang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, Bapak-bapak, Ibu-ibu rahimakumullah, baraq biasa sebelum te ngaji berdoa, setelah ngaji berdoa. Jadi doa, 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 doa. Sebab doa niki, kata Baginda Rasulullah, adalah ad-du'a mukhul ibadah, kunci ibadah. Tekabulan ndeq tekabulan dengan sebab doa mauq tepahale. Laguq rumus, sai saq berdoa pasti tekabulan. Cuma cara pengabulan niki beda-beda. Seandainya pun ndeq tekabulan leq dunia, ie pasti leq akhirat taoqn tekabulan. Saking tekabulan leq akhirat, ketejut leq, oh iya, ruan doa-doa saq panjatan di dunia saq ndeq tekabulan, leq akhirat taoq nikmati. Malah ie unin lemaq, oh syukur ndeq tekabulan leq dunia, lamun ketaoq nikmat pengabulan leq akhirat. Nah, jari ni beda lamun misalnya naik kaji nunas montor, oh ni misal. Ah, bu ndeq tekabulan leq dunia. Bu tekabulan leq akhirat. Leh, tebeng montor laguq, masya Allah. Ndeq belian bensin, ndeq melelah bayah pajak, ndeq perlu piaq SIM. Ah, ndeq jok rorung-rorung, macem lain mah, begelamang. Ih, cemoh terus. Ah, nikilah gambaran perbandingan. Ah, tetunas surah Al-Fatihah kepada guru kita, Umina dan Ina Ama, Babu Baluk, keluarga saq meninggal dunia. Silaq nggih, keniatan masing-masing, mudah-mudahan ruh-ruhnya diterima Allah Subhanahu wa Taala, dijadikan kuburnya taman dari taman-taman surga, dan kepada keluarga yang kurang sehat, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, nggih, Bapak saq unggat asam urat niki nggih, rematik. Ah, saq paset-paset naen niki nggih. Ah, mudah-mudahan aden kelancaran, piaran kesehatan nggih, sida-sida Allah Subhanahu wa Taala, dan kepada bije jari, mudah-mudahan menjadi keturunan yang soleh dan solehah. Kepada keluarga tiang, jamaah tiang, khusus saq araq leq deriki, nggih, saq tetempat di hall, mudah-mudahan Allah turunkan rahmat, keberkahan, dipermudah rezeki sida-sida Allah Subhanahu wa Taala, dan selepuqan jamaah yang berinfak mudah-mudahan menjadi amal jariah di sisi Allah. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.